Mwicheng bwlai, mwicheng bwlai rwi tei alu rwi kodok khlai chanai. Yathek hwnkhe to asta rwjak. Bo hwnkhe mwkhwk. Chongpleng changplang. Mo hwnkhe Tripura. Mo hwnkhe Debbarma. Mo Tripura. Hello everyone, lamsogo norok jotono tini chini kwtal video o. Tini chini yang kwbangma watwi phaikha, pura phungni simi phaimani, tabuk sarikni 3:30 baji tongo, watwi thaka. Eko nokharok somoi tongo, haiphano pura tini horo bo watwi phaina, phaima hai ma tongta, phainai hai ma tongta watwi. Tabuk hwnkhe chwng sarikni dokano thanglaina bagwi. Ani bwsaino dokano twlangwi rinai ang, manwi rok kisa rwgagwi rinai jai, ko baplung bai ama khe bini jota sogwi thangkha pho guys. Tamo khlai sinai. Bono sasoi kalango se, bike, bike nolai kalango se. Pura ha hu watwi phai tini ha hu pura pek paisuka nokhla rok, chini yang ni nokhla rok hwnkhe maya gwnang. Ha maya gwnang. Ang tini khe ani bwsaini kamchwlwi chumjak duk. Bo jus chumya mono ang Meesho ni order khlai rwmani. Age ta tabuk ya. 3-4 bosor kakhana. 3 bosor kakhana. Bo ta phano chumya. 4 bosor kakhana. Ta chu chumya hwnkhe je aphuru waisa chummani, jephuru kwtal okho. Aphuru chummani chu chumya hwnkhe tini khe ang chumkha ta. Bo kwchang hwnkhe ba kamchwlwi kotorma chumwi nakha ta. Naidi bwswk nokha somwi tong, tei bwswk nokha kosom wngwi tongjak. Nokha sommani yang rok bo. Oma nokha gorong gorong wngmani. Tabuk khe dokano twi twlangna bagwi twi sabai tongo ang. Balting thika twlang thangnai. Eko tok bahan rok rak khe suna nang bla. Oma hilikmani. Dogan thanai norok watwi kwlai tongo kisa kisa. Bokhorok kholobwi rwdi. Tabuk khe ang dokanni phai akoi kosong achuklai tongo ta, tabuk watwi bo phai tongo, hwnkhe ba watwi kisa misa phai tongo, hwnkhe ba nogo phaikha ta, hwnkhe tabuk chwng achuklai tongo. Na, moto haino beraina muchungjakmani. Tini kisa hamkha bwla o swkango tika rwmani. Tini khe hamtwi kha ta. Haiphano aswk hamsai o kho da, hai da. Nai, nai, nai. So guys, tabuk khe ang horni mamui songsinai, tamni hwnmale tini khe watwi bo phaio and current bo phada phaina phaiya saimaya, ani hinkhe to mobile bo charge kwrwi. Current bo chai rwano, mobile charge rwi rwano. Oh, sorry, mobile bo charge kwrwi, aboni bagwi current bo kwrwi hinkhe ba tabuk mai songnani nai ta. Hinkhe tabuk ang mai bok sai rwnai. Hinkhe mui hinkhe tamo songnai, tamo songnai pore no phunuknai, so mai bok sai rwna. Tabuk hinkhe mai bok sai rwkha ang, hinkhe tabuk khe mui rok swnamnai. Mui hinkhe tamo songnai hinmale mui dok horo hinkhe tok bahan no songnai. Horo ani bwsai tok bahan twi phaikha ta. Gangla 2 kg bai twi himani bebak sogwi thang paikha. Hinkhe ko je kaham kaham tongnai no bwswlwi khibiwi a karan bai songwi rwnai ta. Kisa khe. Hinkhe norok khe uansugwi tongkhana tamo hor rogo gangla chana nai hinwi. Hinkhe baksa baksa hinkhe to chaya, chaya mane chaya ta baksa borok hinkhe gangla rok hor rogo kwkha rok chaya ta. Mane kok kwkha rok khwnao hinwi. Chwng chini nong borok hinkhe chao. Hinkhe aboni bagwi gangla bai akran mungsa songwi rwnai ta. Hinkhe tabuk gangla rok swnamwi nagana. Watwi bo phai tongmani, current bo phai glak, mobile bo charge kwrwi ani. Guys, tabuk khe ang mui songsinai, current phai do, current phaiwi nokni kam kwbangma khaisukha, twi khokha, manwi rok hukha, twi rok kwbangma khoksukha, filter rogo twi dakha bwla, aboni bai manwi rok humang humang lerongkha, tabuk se mui songna nai ang, tabuk hwnkhe teibo se current thangjak. Eko mui hinkhe o jaga o gangla bo tongo, hinkhe tei bwlai bo kisa tongo, tamono thok rwi rwsinai akran bai, takhe karai thok buksajak. Hinkhe kota omo chwngwi tongo naidi, mo hinkhe current thang phano chwngwi tongo ta. Hinkhe tabuk khe mui songsinai, mo songbai khe tok bahan songnai. Tabuk hinkhe ko mui kolwi tongo ang. Eko bwtwi se okhorkha dwk. Mui kheklai rwmani pore o swrapsa tonmani bwtwi se okhorwi phai hinkhe o bwtwi no dry khlainai ta ang. O bwtwi dry khlaiwi tarpore mui no karinai. Yang hinkhe twi kutung buksa rijak, tamni hinmale ani bwsai tok bahanni logi o tok yathek tei bukur bo kisa twi phaijak hinkhe omono phuina nangnai ba. Eko, eko norokno phunukmano. Eko, eko omo hwnkhe tok bukur, hwnkhe omo hwnkhe tok bubuk, tok bukur kisa ma phuinai. Ang hwnkhe tok bukur hwnkhe mane phuina muchungya phano thokjago ta, hwnkhe aboni bagwi phuino chasiwano hwnwi tini khe aswk din khe phuina nangya ta, ani bwsai twi kutung chumui phai bwla hwnkhe tini khe watwi rok phaijak wngwi bo twi kutung rok muthung liya na. Eko thapa rok twi sipaijak hwnkhe ba bini dukan ni, aboni bagwi bukur khukha ta hwnkhe mono phuina nangnai, hwnkhe yang khe tok yathek bai bwkhan ta ek loge mix khlaino songnai hwnkhe mono phuina gana. Tabuk hwnkhe current phaikha hwnkhe tabuk hwnkhe eko phone rok torch rwi mui songna nangliya ta, hwnkhe ta khe current phaikha, hwnkhe ani mui kisa kolwi rwgwna. Twi tungbo tungya kho hwnkhe ba thok kamani. So guys, tabuk khe tok bwkhamo phuinai ang, tok bukur ta, tok bukur phuinai. Eko twi kutung tikhlai twi phaijak ang kaisa chommani, eko kari khata hwnkhe tabuk mo chomjak mono phuinai. Hwnkhe tei mo rokno bo bebak chomwi nabainai ta, hwnkhe yathek bo chomwi nanai ta, hwnkhe tabuk chomwi nabainai. Lengsokha guys, mar khe lengsokha, tok bwkhamo phuite phuite, tok bukur phuite phuite, ta pura bisma busma sasokha, tabuk se phuya koi paiya, eko, eko phuya koi paikha dok, hai phano tongkho kisa kisa mono tabuk tei kisa se sogwi ma phui phinai ta. Ang saichung bwla ani chwla bo nogo kwrwi, hinkhe mo hinkhe tok bwkhan, bwkhan bai ako bai mix khai songnai ta, hinkhe eko naidi bwkhamo tei tongkho mono tabuk sok sok phuru se kaham khe ma khibinai. Ani chwla bo nogo kwrwi, aboni bagwi ang saichung phuina onek ler wngkha. Ani chwla khe bwtharjakma ulo sairokno ang yongla gebeng chana muchungjago hinwi yongla gebeng tokna hinwi thangjak tei ani dara song phaijak bwla. Ani yangni dara ta, ani asol dara ta, borok bo phaijak bwla, aboni bagwi yongla gebeng tokna hinwi thanglaijak ta. Hinkhe tabuk ang tok bukur rok songnai. Sokmani hinkhe tok pura norokno phunugwi mangla. Hinkhe tabuk songna bagwi ready khlainai ang. Tabuk hinkhe tok bukur sogwi tongo, ang phunukya hai tongmani se tok bukur sokma rok phunuk mangla hai tongo ta. Khe ani bwsai phaikha tabuk. Dara song phaijak. Dara song phunukle watwi bandai phaimani. Kat khoroknwi phunukdi. Tei masa kali. Bole? Sale. Ha? Mukhu? Ta mukhu? Mukhu mo tamo o? Name chale? Name chale? Baisi. Abaisi? Abaisi mo? Moya? Bo hwnkhe mwkhwk. Chongpleng changplang. Mo hwnkhe Tripura. Mo hwnkhe Debbarma. Bole Tripura. Ai thani le bai kaisa photo bula, yes. Waisa joma khe do. Guys, hwnkhe tabuk ani bwrwi try tongo iko tok bubuk, bukur, ethek tei bubuk hwnkhe tei bahan mix khlai songsinai hinwi try tongo iko. O rabai khe ako bai khe hwnkhe direct songphuru malaisinai. Guys, tabuk khe ang mui songsinai, tabuk hwnkhe bebak ready khlai paijak. Ang mosorok bo korogwi paijak ta, tini current thangna hinwi mosorok korogwi paijak ta, hinkhe eko mo hinkhe tok bubuk yathek, hinkhe mo hinkhe bwkhan, hinkhe yang hinkhe karai thok buksa rijak, bo hinkhe piyaj rai tongo. Guys, tabuk khe bo mui songwi tongo, mui songna phuru malainai samani, hinkhe tabuk mosola rwgwi tongo, bo tok kwrwi ready khe tonjakmang. Ang norokno phiya da, ani bwsai. Ang yongla gebeng chana muchungjak hinwi yongla gebeng tongna thangjak hinwi. Eko tamo hinai. Maisa aisa toina ko. Ano nudo no. Nuko. Nudo. Tabuk khe ang mui bebak khiklai rwi paikha. Eko tabuk khe kolwi tongo ta, hinkhe tabuk mono kaham khe mix khlaina kha ang. Tabuk hinkhe mono kholobwi rwnai. 30 minute rok kholobwi tonwi ta, hinkhe 30 minute ni pore tei waisa naiphinai. Tabuk hinkhe mui kholobwi rwkha ang, tabuk hinkhe abono chanai. Eko dara twi phimani khaja tei singra kwnwi. Kaisa chai naignai. Kok samara. Tabuk hinkhe kwani mui naidi. Khe tei okhorwi tongkha duk. O jagani je bwtwi tongmani teisa dry khlainai. Dry se wnglak duk, haiphano thok rogo bwla. Hinkhe tei kisa tongwi bwtwi rwphinai ta. Tabuk mono ang kosoi tong pura kaham khe. Yathek hinkhe to asta rwjak. Ang se yathek asta onek aram nango ta chanani. Mui rok songwi nangana ang hinkhe mui rok songpai ako norok bai direct mai chaphuru malai sinai hinkhe tabuk ang Paplung no kisa ador rok charigana. Bini papa bono bamwi tongkha tabuk bini nana bo yak roijak hinkhe. Eko Paplung bai bini papa no naila bai khe achuklai tonglaikha. Ama khe yang khe dada song. Borga se ni asi ni kok salai tonglaikha tamo jani. Yang naihole papa. Yang se naihole bo. Tabuk khe mai chasinai dok hinkhe Paplung no khe bini nana, bini nana mai de chakha bo. Ama mai chakha ta. Tabuk mai chalai sinai. Hinkhe ko dara song khe mai chalai tongo ko omo bo khe. Tei moso dara khe bini khe mui kwrwi. Bo mui sai tongo bo bithi sai tongo pha aboni bagwi bo khe khairokma singsa khe piyaj bai chai ma tongo. Hinkhe ang khe tabuk chanai. Ang khe tini haga achugwi chakha to. Dara song table chalai tongo khe ba. Ang khe haga achugwi chasinai. Hwnwi kha. Mo hwnkhe tok bahan, mo hwnkhe tok bahan, tok yathek ta mix. Hwnkhe mo hwnkhe tonjak saimano gangla. Hwnkhe mo hwnkhe deepfry ni sejana bwthai ang songmani. Hwnkhe tok mai chai tongo ta. Sejana bwthai taklani tin bar chakha. Mane tongo, tongphano chajakya ta. Taklai bosong tin bar se chakho. Ang taklai bosong thaipung waisa phano chaya kho. Thaipung chana muchung se manjaya, thaipung kwrwi chini yang. Hwnkhe tak mairok chai nangna. Mairok chapai koi mana siwano. Good morning guys, phung kaham. Tabuk hwnkhe ang phungni mui songna naio. Ang miya horo video kaham khe khlai maliya, mai chabaya koita khe Paplung ma muchuk hwnkhe kabui tong hwnkhe ba. Hwnkhe tei o jaga watui rok bo phai hwnkhe ba aboni bai video rok khailiya ta miya horo. Hwnkhe tabuk hwnkhe phungni mui songna naio, hwnkhe ang tamo songna nai mani norok ta phunuknai. Eko. Norok mono tamo hwn sabai di, chwng hwnkhe mono manwi mwkhwrwi hino, baksa hwnkhe tamo hwn saimaya, hwnkhe tabuk mono ang duibar chakha dok dara toboi rwphaimani ta hwnkhe waisa chaphuru miya waisa chakha, omo khe norokno phunukliya, hwnkhe tini chamani phunuk sinai ta. Omo hwnkhe mwicheng bwlai, mwicheng bwlai rwui tei aluk rwui kodok khai chanai eko. Tabuk mono puila sap khlaina nai ta ang. Ang mar khe thokjago mono. Norok bo thokjak, je chanai hinkhe to saimano, je chaya rok hinkhe saima glak. Rok bai chakhe bo thogo mo.